Pamiarsa, ring rahina pangrupukan sané mamargi tanggal 18 Maret, dados galah sané dahat kajantosang olih yowana Bali. Tradisi ngarak olog ogoh-ogoh mawali mamargi antuk meriah silih tunggilnyané ring Désa Adat Gulingan, Kecamatan Mengwi, Badung. Nem sekaa truna ngamiletin parade antuk nyolahang karya pinih luih sajeroning ngibur kramané. Yadiastun ring Désa Adat Gulingan rauh saking 13 banjar miwah patpat pura Kahyangan Dalem, pangrekan ogoh-ogoh nénten mamargi terpusat. Pepitu banjar tiosan kantun ngamargiang ring wewidangan soang-soang. Nenem ogoh-ogoh sané ngamiletin parade ring ajeng peken Désa Adat Gulingan inggih punika ogoh-ogoh karya sekaa truna Lokika Mariada, Banjar Dharma Yasa, sekaa truna Himnus, Banjar Sedahan, sekaa truna Werdi Yowana, Banjar Munggu, sekaa truna Putra Persada, Banjar Angkep Canging, miwah sekaa truna Swakerta, Banjar Badung, tur kasineb saking sekaa truna Dira Dharma, Banjar Lebah Sari. Samian sesolahan nglangunin manah penontoné, tios ogoh-ogoh, soang-soang pamilet taler nyuguhang fragmen tari sané sayan meriahang rahina pangrupukan. Asapunika taler, ritatkala Nyepi, sané mamargi tanggal 19 Maret, kahanan marginé selantang Jalan Dwarawati, Désa Adat Gulingan kapanggih sepi, sané pinaka cihna umat Hindu ngamargiang catur brata panyepian antuk trepti. Pamargi Nyepi ring Désa Adat Gulingan kauningin mamargi antar tur trepti, saha samian kramané taler satinut ngemit kasucian rahina suci Nyepi, malarapan antuk ngamargiang catur brata panyepian. Indrawan, Bali TV.